If I were sorry, I'd give you all the glory. Ciao, ciao! Hello! Long time no vlog. Ja täna on kindlasti õige päev vlogida, sest et me läheme järjekordsele raba matkale ja lõuna on meil pakitud. Kaasas on jälle võilevad, wrapid, üli suur termos teega. Mul on kõige coolima tassiga kohvi kaasas. Ja täna on meil eriline matkapäev sellepärast, et me ei lähe mitte kahekesi, vaid me võtame kaasa ka kolm sõpra. Nimelt tulevad meiega Mikk Kertu ja nende väike baby koer Tessi. Ja me sõidamegi praegu endale järgi. Ja siis võtame suuna Kakerdaja raba poole. Ja teine väga tähtis tänane punkt on see, et ma ei vlogi mitte oma telefoniga, ega mitte ka GoPro kaameraga, vaid head Canoni inimesed andsid mulle testimiseks täiesti ulme vinge Canon EOS M3 kaamera. Ja nüüd ma siis sellega siin üritan jukerdada, see on jõhker raske seda üleval hoida, aga sellel on hästi äge, see kraan on nagu üleval, et ma katsun ennaks mitte liiga palju seda vaatida. Aga ilm on mega ilus ja praegu oli siis pikk nädala vahetus meil selja taga, et olen mõnusasti välja puhanud ja valmis siis matkama. Aga näeme siis juba varsti jälle, kui meil on kompanjonid auto peale vahetud. Jõudsime nüüd siia matkarajale kohale. Tõlime muidugi alguses väga Waze'iga ja Waze juhatas meid ikka mingi juba 20 km. Kuskil täiesti valesse kohta. Ja kuna mul ei ole just maastur, siis just raske oli. Tessi! Api! Ja siis me kaotsime sellega ikka kõvasti aega, aga jõudsime lõpuks siia kohale. See oli kõvasti raskem sõita kui Viru rabasse, kus me sügisel käisime. Sest see on hästi metsa sees, on siin see Kakerdaja raba ja siin on mega lumine. Siin on totaalne talv. Me oleme kõik mingi väga chillid riides siin vestide ja nahktagidega ja mingid tossudega umbes. Kodusel mõtlesime, et noh, ei hakka mingid talvesaapaid panema, et talv on läbi, vaata, Tallinnas. Aga siin on ikka nagu metsik lumi. Aga me nüüd loodame, et me läheme õiget rada pidi. Sest ma mäletan küll, Sandra, sinu vlogi vaatsin, siis kuidas te mööda panite mingi raja valikuga siin, et ega me ei osanud ka siin kahe vahel oli välja, valisime ühe. Ja hakkame siin muud kui kõndima. Ja vaatame, loodame, et ikka jõuame siia õige laudistega rajani. Eks ma siis hoian nüüd kursis ja võtan jälle kaamera välja või miskit põnevat avastame. Vaika! Väike update, mis te arvate, kas me kõndisime õigesti või? Nope! Suppasime kaks kilti kuskil metsarajal, kus oli ikka mingid ühemeetrised need laudisega katted on ja mõtlesime, et ta vist on õige koht. Ja siis jõudsime mingisuguse selle kaardi juurde, mis näitas, et me olime täiesti valesti käinud ja me ei olnud üldse sinna raba pool näinud, et me kõndisime metsa poole.
see muidugi suht disappointing, sest et sealt, kus me alustasime sealt Nuku puhke peatuse juurest, siis seal polnud mitte ühtegi kaarti, mis näiteks, et kummale poole peab minema, mis on õige poolt. Ja see võist on äkki läksimegi, aga nüüd me õnneks nägime kaarti ja oleme teel tagasi sinna, kus me auto panime ja siis üritame ikka sinna õigesse raba place'i ka minna. Aga siin metsasees on ka päris okei. Muidugi see on siin mingi hästi ilus mets, kus me praegu oleme. Aga eks me ennem kindlasti päris pimedas ja kõledas. Aga okei, vaatame nüüd, kas me jõuame lõpuks õigesse kohta ka. Siis ma siis annan teile teada. Järjekordne update minu poolt. Oh boy, ütleme nii, et me ei ole veel ikka jõudnud õigest kohta. Me jõudsime ilustama autoorda tagasi, nii? Siis vaatasime, et no nii, nüüd siin on õige rada. Kõnnime veel, nii? Rada hakkab nagu ära lõppema, siis sumpame lumest ossudega. Siis vaatame, et taga väga kahtane, ei tundu üldse õige koht. Ja siis vaatasime kõrvale ja tervese tee, kus me käisime, oli täis suuri põdrajälgi. Näitan teile pilti ka, vaadake nüüd. Ja siis me otsusime, et oleks vist õigem tegu siit kiiremi tulema hakata. Nüüd me tulime jälle autode juurde tagasi ja meil on veel üks variant, üks tee, mida proovida. Ja nüüd me proovime seda viimast teed. Loodame siis, et kolmas kord on nagu õnnelik. Inimesed, ma esitlen teile silti. Kakerde ja raba. Tõsi eest! Oh jumal! No kui sa oled, meil oled. Mine edasi! Hopses! No sa oled täiesti õnnetu, see hunnik! Ei saa! Võitsin esimese plate, kus nagu maha istuda. Et süüa. Nils on nii neljand, et seda neljana nagu loom. Või seda sõnagi suust. Siin on võiksed pirukad. Väike tesi. Api. Ja me nüüd sööme. Crawl through the desert on my hands and knees, rehearsing my pretty pleas. Climb the highest mountain. If I were sorry, shout it from the top. Swim underwater until my lungs exploded. Walk into the fire. If I were sorry, I'd run 1,000 miles. Wouldn't stop until I dropped. Wouldn't take the break to breathe until I got close enough. Yeah, we made it. Lähme minema sealt rabast. Ja ajad, mis sinna rabasse jõudsime, sest neil oli ikka väga suured probleemid sellega, et õiget seda kohta seal üles leida. Et lõpuks me nagu käisime kokku 11 kilometrit. Et vähe nagu pikale venis see värk seal. Muidu ilma mõttes oli nagu väga chill täna, et mõnus oli seal kõndida. Aga lume mõttes oli natuke nagu liiga vara, et seal oli ikka metsikult lumine ja laudteed olid praktiliselt läbimatud. Me ikka sooritasime seal hulle hüppeid vahepeal. Aga mulle muidu meeldis see Virurabas meeldis mulle rohkem, kus me käisime Nilsiga. Kumb sulle meeldis rohkem? Virurabas oli natuke kaasaegsem, kus seal oli vaatetorn. Just, et vaatetorni ei olnudki meil seal kakerdajas ja tõesti jah, seal autteed olid Virurabas oli palju paremas seisukorras. Mitte ma siin ei ole nagu lumes probleem, vaid lihtsalt heas seisukorras olid, et oli nagu mõnus oli kõndida seal Virurabas ja praegu oli nagu raskem.
ja jah, lihtsam oli orienteeruda ka seal Viru rabas, et näiliselt oli nagu lihtne täna, aga ma ei tea, noh, kuidas me saime neljatesi nagu nii mööda panna kolm korda järjest, see on lihtsalt müstika. Aga nüüd me oleme juba safe and sound Tallinnast tagasi ja väga rammestunud, nii et suundume rahulikult ka ju ära. Aga siis selleks korraks ongi kõik ja teiliga näeme juba jälle järgmises videos järgmine nädal. Davai, tšau! If I were sorry